kadang gilo, hati kau tak bisa menjawab apa yang ditanya. Berarti tu udah indah ka saparo-saparo mancanya adik mamue alisa pala sajo. Dalam angguak udah menggeleng tandonyo, hati ketek kau masih ragu, dalam utak kau masih blank. Menarimu adik menjadi orang rumah, sampai kini adik masih sajo main kalereng. Jadi sasaan hati untuk menarimu, sama non adik pandai malah si salemo. Waktu panjang hari itu masih ada, lanjut sekolah sampai S1, S2, S3, S sampai S5, S6, S7, 8, 9, 10. Entah iyon